Punya bisnis, tapi capek dengan biaya cetak yang mahal dan printer yang sering rewel? Saatnya beralih ke printer Canon G3730. Dengan harga hanya 2 jutaan saja, printer ini menawarkan cetak hingga ribuan halaman dengan satu pengisian, pakai kabel, cetak langsung dari smartphone atau laptop. Hasil cetak tajam dan jernih, cocok untuk dokumen bisnis dan materi promosi. Cocok juga untuk segala jenis bisnis dari UMKM, kantor, hingga usaha rumahan. Tingkatkan produktivitas, kurangi biaya operasional, dan buat bisnis kamu makin lancar. Yuk upgrade printer bisnis kamu sekarang juga. Hubungi kami untuk penawaran spesial dan siap-siap cetak tanpa hambatan.